Scatter, look at this, and tell us a sunny van. I can't do it, tell you about Baldwin and his oil. Gwysyn a fi'n rhydd. Pwy oed ti? Mae'r forwyr cei comiad dwi. Gwysyn a fi'n rhydd a chei di lwc dda. Rwy ti mor brydfet at lwys. Mi fyddai i'n dygaru di am beth. Gwysyn a Sion Ifan y forwyn yn rhydd o'r rhwyd. Diolch. Rwy ti'n hynod o garedig. Plymiodd y forwyn yn ôl i'r môr. Oeraf roedd Sion Ifan yn hyreithi amdani. Un diwrnod, roedd Sion Ifan yn pysgota yn He Conwy, gwelodd ben y ymddangos uwch ben y tonnau. Paid â phoeni, dwi yma i dy helpu. Mae yna storm peryglus a ffyrnig ar y ffordd i'r cei. Coda dy rwyfau a dos am y lan. Iawn, mi wnai ar unwaith. Diolch o galon. Codod Sion Ifan ei rwyfau a rwyddo am y lan. Roedd Sion Ifan mewn cariad gyda fyrwyr. Diolch o Sion Ifan i'r fyfforwyr ar hyd ei oes.